Okej, god dag. När vi är i mörkla A-tun, kanske mer klosigt pappersblöd, vi getum sett av en klosig anfällelse stipplade. Och vi menar möta Katrin Blås. I dessa tillen menar vi att det var klosigt papper. Och klosigt. Vi är startar här av hljöskur och klosigt, kanske inte så tillen. Det är som att börja för att sätta 10 klosigt blöd. Nu ska du prova med 20 plus. Kan vi inte ha en massa poser? Men nu ska du stilta. Þetta fór bara mjög vel, eins og við sjáum. Nú ætlum við að gera 50. Núna erum við komin með 50. Núna þurfum við að þjá þessi fyrir. Nei, er þetta stífla? Er þetta gerir svona? Amma mín sagði, þú kannt sko að sulla. Hvað er þetta ekki drulla? Felix. Eins og sáu, þá fylltist klósið verulega vatni. En það stíflaðast ekki. Nú ætlum við að prófa 100 blöð. 100. 10. Ég heyri læti. Nei, skjóðan og blessa daginn. Jæja, nú sjáum við það. Klósettið stíflaðist eftir 100 klósett pappírsblöð með Katrín Blós. Nú ætlum við að reyna að ná þessu upp. Fiska þessu upp. Fiska þessu upp, þannig að einhver annar getur notað þetta. Nú er þetta klappa og klátt og við leistum stífluna. Jæja, þar hafa við þetta til þess að stífla eitt klósett. Með Katrín Blós klósettpappíri, þá þurfum við 100 blöð. Var matargerðurinn. Það komið með svona öðru þessi klósettpappír. Hann þynnri og fínni. Melkur, hvort heldur þurfum meira til að stífla klósett? Þannig að þetta líka. Núna erum við komið nokkra því af klósettpappírsblöðum. Man börjar sönda 10 blöð og nú klósti og sjá hvernig það er. Nei! Þetta gekk vel. Nú ætla að gera 20. Eins og sáu, þá gekk þetta bara mjög vel. Nú ætlum við að setja 50. Ég kom með toppsbróðið. Þetta gekk vel. Nú er komið 100. Þetta stíflaði kjósti. Þá veitum við að það þarf
Já, þú verður svona og kallum plús til að stífla yfir klósett. Já. Jæja, nú losum við stífluna. Ég skal gefa það pappír. Það er líka. Var matar